Bihike ba bukra chuk shungni nogo berenani thangai krakshal fungo bithe chawi thuiga high court oklar chakri khlainai agartala sukanto pole ujan obhoynagar amsaini chimon debor mamungoi khoroksati prasha fia ba pati mungna tiyai bihik reshma te bukra chuk shungni bukha kokshil samung tisawai borokni mungoi thanao efer khlainai hune shakha thuinai chimon debor mani buma sondarani debor ma Kaisangmani yagulo dal bidal pati mungna tiyai bihik reshma te bosai chimonni bisingo kori khaksangma te tongthongma mungse mungsa kokno tiyai salbrum no bosai chimon deborma te nokni borok rongno satok pitok khlaio bihik abo haikeno paithako bosai chimon debormani yakari nogo thangoi paikha bihik aboni bagai lai thangnai talsa talnoi romoi khumulungni kherengbar hospital khamar parani buma bufa sungni nogono tongoi jak thuinai chimon debormani bihik reshma deborma aboni bagai lai thangnai sangrong salo bihik bai malai nani hunai bukra juk sungni nogo thangmani chimon deborma fia ba paithako krak salfungo bithe chawi thuika chimon deborma hone koktoma sokfaika buma bufa sungni thani pati mungni yagulo postmortem ni bagai rohor sakha agartala jibi shakham nogo fia ba pati mungna tiyai bihikte bukra jok songni bukha kokshil samung tisawai borokni mungoi thanao efer khlainai hune shakha thuinai chimon debormani buma sondarani deborma bomia ke nokni theke thang abu bo amtino o sapta bonta tangeda ngai bo bisu bandino ka hap khaika suku bandino kai chuti na kha okok sapta ngai শুক্রবার শনিবার রবিবার সোমবার বন্ধ বলে ngai abo omti khaman ko omti khaman akong ko asikong ni ko jaga ni ko nok sano nok de amti ro khanyo abo delin tong hai mane kahamni din khub kom no abo hai je abo hai ke tor chaning khaijak mani no bang tong ta ngai apurbo bo Kosan rongzak sulia hamzak sulia hayungi cuma jaga saya korni tinta jogo ongkor tangkap baiskai saya kelang tango cuma dain tebula asului phaidia ama babu ongkok sana ang tinai nokna birong mui khlai ria sang nogo phai Obono nokno nango nokno bumu khai maru ngai hagai thangka jaga saya abon tani no bo kol khabani suso bro moti jaga oni ana saya bu khana ko saya lo di perdi ke kai kol khake kok saka kisa saya ini saka Tobo jaga saya. Ka jaga saya. Hakeno saya ka saya office bondo saya man tong ka ba. Batasan lo kok bukan sa buka bo saka angriya, anggur tong na ni angriya na pudang. Ninja tong mani angriya. Ninja bu ketam lai. Oh nanti polis thana ina tam bo ma. Ang obon ti case no khaya mo. Kes kanya. Tam lagi belai ke abu sudu pusana sibuya. Guardian robo abu hanya kelai jatuh. Asal soyong liap ya. Ketangan pusat kemai tangan kai. Abu bo anak mah ka alat apa. Abu direct bo ayang ni pakai anak sahara amang aku telah pakai yar puto. Nih, kang ayang go kumulungo thang tong ni sa ka thang di ni sakata bukra paras thana bile mana khali ata thang di ni sakata obon segang thana puru bang sa o gobang ma nom sege omo hai khai tong kintu nung thang bu hin bon nung kisa sabdan nang kono pok sale ta sakdan kisa ni kisa sabdan thang pan kun sigur kri jang man tang an jora tei jungna buma ba bu fa hindi logi thangnan hino ha no ni sikok phayo no hai khayo ha neng bai cheng buma bu pha durbol ara thangai cheng bui ro hajang na da na nang da oro khogi pai ngo tang phanya kok sana phaja hangjang no chungna tuina ko onek bar saka cheng ko si buma bai bu pha ga gon ko si thang na ba thang kai borok tong thanai hai wan so tong
पोस्टमर्टम पाइमानि यागुलो नुखुंनि बरकरंनि यागो याफारि रुजाखा चिमन देबरमानि मांगो थै फियाबा पातिमुंनो तुयै बिहिग्रासमानि बागैनो थैनानि नांखा चिमन देबरमा हने खाखामजोंमानि ककसिल सामुंति शाखा थैनाय चिमन देबरमानि नकनि बरकर राजा खरागुलिनि सिमी कृष्णानि ककथुम चिनि खरां